Hallelujah. Pathen kathangvah nahi. Ajeh chu, tuni date 7 May lha, date 7 ni a Pathen thusei, Pathen in seitan tia, nanampi uva dingin thu seipeh tan tia, Pathen thusei, Pathen aw ahung gin phat in, kei jong kakipah in Pathen kathangvah nahi. Hallelujah. Tunin jong inampi dinmun u hi ihetsau ahitan. Nikum May tarik 3 a pat a Meitei te hon tha chimit dinga ibol u hi ihetsoh kei u ahitan. Ibola hichu ahung lhung ham itile, tuni in inampi sung uva eiho Kuki Manasseh chate khenkhu hi achom in koi kit tadiu hite. Tulai tah hi athupi pen a hi ibola Kuki Manasseh chate chunga gal hung lhung a, 2021 na Kolgam a kiboina hung kipan a, abana 2022 a, Russia te le Ukraine te hung kipan a, 2003 a, Meitei le Kuki hita hi gal le tol a hung kipan a, abana, tu, Israel le Hamas hung kipan kit ahi. Hiche beh na le tunia hi eiho chung thu hi achom in koi kit tadiu hite. Pathen vaihopna le Pathen natohna hi ahung lhung tan ahi. Hichun tunia hi leiset pumpi hi Pathen sem ahi ti chu Bible a imu soh kei tauvin. Pathen in leiset ahin sem a, van le leiset ahin sem a, thil jouse asem a. Thil jouse hi Pathen thusah a um, Pathen thusah lou a umlou khat cha aumpoi. Hia hi akhang aphat dungjuijui in Pathen in aphat khat le gal asosah in, phat khat le kipana asosah in. Hitia hi leiset chu hung chal ahin. Ahivangin la, tuhin ivet le tu hi AD 2024 ahitai. Leiset khang a dinga jong, khang hi akichai lang ahitan. Bible kum a sim dingin jong leiset khang hi, akichai lang ahitan. Hia hi, tua hi vetna hile, Daniel bung 7 chang 17 a, Pathen mithengte hon, Satan lenggam hi aitah a dinga asuhmang diu ahitai ati a, hiche suhmang diu aphat hi tua hi alhin phat na hi Satan le Pathen kidouna pa hi hung lhung ahi. Leiset chu hi Pathen semsa ahi. Ahivangin Pathen jong vaihom in Satan jong vaihom ahi. Pathen le Satan vaihom ahin, Satan vaihopna hi ahivanga Pathen loupi kiphonna ahi. Satan vaihop vanga jona chang lou ahi, jona chu Pathen ahi. Tua hi Satan le Pathen kidouna hi ahi, tua hi athupi pen a. Satan lenggam hi Pathen te hon alamangpi ding ahi phat na hi Kolgam a hung kipan ahi. Kolgam a hung kipan a, public ho jouse khu eiho Manasseh, Kuki Manasseh chate ahin. A government khu agilou pa sason a pu ahin, hia khu akhen nom hia khu, a government le public khu ta khu akidou tosah ahin. Tua hi a government lang khu 80% a khu kichai ahitan. Amaho, mun sese a khu, um ahitan. Hia eiho jouse dinga hi, Pathen in a public ho, Manasseh chate hi, akipumkhat sa ta hi, ajo di diu ahitan. Vannoi pumpi hi ta hi boi ahitai. Ajeh chu Pathen in Satan lenggam hi alamang ding, asuhmang ding a Satan ho hi chaina hi ibol u ahin. Ahile, Hamas le Ukraine jong hi, Russia le Ukraine jong hi, Russia te noise tah a Ukraine te abol ahin ahivangin, Pathen nam mite jeh a khu, tuni chan gei a khu, ajo jou lou ahi. Hia hi abana, eiho le Meitei te ho chunga jong hi, i government u hi India hin. Government noiya Manipur state na hin, i chung uva ahin, ahivangin, amahon, theitop chan a abol, thei chan a abol u ahin, ahivangin, Pathen in alhabing noi khu uva, Michael vantil in, eikitho, eiumpi jal uva, amahon aval a itham thei lou ahi. Hinla tua hi, Satan hon adei dei a vaihom ahiuvin ahivanga tua hi, Pathen thutanna hung lhung ding ahitai, seipeh tan ati jeh ahi, hiche thu hi kahin sei ahi. Hia hi athupi pen a Pathen in mission jouse koukhom in lang, mission jouse kang sunga hung kipumkhat tauvin. Ken nachung uva vaihom tange ti jal a Pathen thu eipeh jal a, mission jouse hi ama ma mission center a lekha thot, lekha kapeh u keiin, keima tan kapeh ahi. Kapeh louna aneo jep jep lang ho hi kapeh men tahih nahile, kapeh men tahih in. Alense atamjo vang hi kapeh soh ahitan. Ahivangin akikou nin khat cha ahung tapon ahi. Ahung tapon ahile chomkhat chu kalung himo in. Iti dan a hi alang beh hung le kilou a kati ahin. Hia hi kalungthim anom mo in ahivangin kakichai jou, ajing chun Pathen in mipi chunga kisa le lhin. Mipi chunga kisa le lhin ati phat na hi Pathen in hetchetna eipe tan ahi. Miho, tulai Christian ho hin, Kuki chunga tulai Christian ho hin, amin a Christian ati a, Christian sunga hi, an neh tui dan kiholna ding le Bible school kai uva kivahna ding thil a angaito u ahin. Amaho nopsah ding le amaho dei bep ma kibol u ahin. Amahon jong amaho dei bep ma ibol u ahin. Hia chu ken jong kahet phah lou ahi. Hia chu kahet phah lou ahi. Lei mission gam ho hi kahet phah lou ahi. Miho chunga kisa le lhin ati phat in kei jong kakigel le kalunggel chu anom tan ahi. Amahon adei dei a bol u ahi, hia hi, ken jong amaho kahet phah lou ahi ti phat in, kei jong kalung anom tan ahi. Hia hi tua hi, Kuki nampi chunga ding seipeh tan ati ahin. Hia hi eiho jouse dinga hi thil dang um tapoi. Thil dang umlou ahitan. Tua hi tichan hi, Meitei toh galte ho, Myanmar te hon ichung uva, thu asei a, tha anei a, adei dei a ibol u ahin. Tua kipansa hi Pathen in ichung uva hi phu alah ding ahitan ahi. Kuki chate chunga hi, Myanmar ho chunga phu alah ding ahitan. Eiho Kuki Manasseh chate chunga jong hi Pathen in eisuhtheng diu ahi. Kuki chate zalenna ding hi Pathen in eikoipeh sau, England Inpi a Pathen in asel ahi. Hiche hi miching mithem ho, Doctor Tongkhoyang ho, adang dang ho jong aum ahen ahi. Ahivanga Pathen asel jeh in koima ala thei poi. Koiman atham thei lou ahi. Tua hi Pakai Pathen in hiche hi i melmateu chunga phu alah ding ahi. Hia hi phu alah ding, amasapen a Kukite chunga hi eisuhtheng diu ahi. Zalen ngam chu eipeh tei diu ahi, Kukite mona neilou thisan tamtah lou, NSCN Naga ho in, in le lou tamtah eisuhmang peh uva, Kukite sangvalpi itha peh uva, hitia mang hih lai lha uva, i government ho le chungthu seilou hi Pathen in akhol ahi. Hiche ho jong hi Pathen akhol a, tua Meitei ten ibolna ho jouse akhol ahi. Tua hi Pathen in Kuki chate chungthu ahin phoh ahitai. Pathen lainatna ahung lhung tan, Pathen in tua hi zalen gam chu eipeh diu ahitai. Hiche zalen gam chu England Inpi a Pathen asel ahin tua hi, amasapen a Kukite chunga hi eisuhtheng diu ahi. Khatna mission hi hou hi asuhtheng teitei ding ahi. Hou hi ja hi Pakai Pathen phudoh ahipoi. Bible sunga First Corinthians bung 3 chang 11, abul kipusa tilou abul dang koima aphutdoh thei poi ati hiche abul kipu, houbung kiti Jesu Christa ahi. Jesu Christa ama tahsa chunga houbung atun ahin. Hia hi houbung kiti Jesu Christa ahin, ahou jouse a Christa toh pumkhat a ihou diu hi Bible tina ahi. Hiche Pathen thu Bible tina ahi. Ahivangin tulai mi jouse hin tamtah in mission 30 val jen in inampi sung uva hin iphutdoh tauvin ahile hiche Pathen ahipoi. Adih dih in tunia Kuki Manasseh chate hi Pathen nam mite ijeh uva Pathen in tua hi eiho hi eikou uva eiseptup nom u ahitai. Pakai khat tahsan khat dinga Pakai Pathen in eigon u ahin. Hia hi mission jouse a kikou khat cha hung poi, Pathen in tunia hi, i nampi uva hi, Kuki Manasseh chate chunga thu atan ding ahi. Adeh deh a, haosa ho le, nam lamkai ho, jukham sava ho sanga hi chung sangin Pathen lunghanna lenpen hi, mission lamkai ho, lamkai ho chunga Pathen lunghanna alenpen ahi. Amaho vangam lam hil ding, sochatna lampi hil ding pui dinga, amaho pastor lamkai ahiuvin ahivangin, amaho mission adeh deh a kibol uva, koima vangam lhunna ding koiman thu pelou. Vangam sochatna thu khatcha seipeh pouvin ahi. Hijeh a hi Pathen lunghanna amaho chunga, mission lamkai chunga, hung kibelap toto ahitai. Hijeh a hi i vetna hile tulai a hi mission tamtah min, ho tamtah i um nauvin ahivangin, mihem jouse i vetna le mi jouse hin, khaini, daja, kuva, talop ana soh kei uvin ahi. Koi koi mission kati poi e. Bazar a ti hen na hoilai ti jongle mi jouse hin khaini, daja, talop abon ana soh kei uvin ahi. Hiche miho jouse hi vangam lut lou ding ahi. Satan ankunga kilui ho hin vangam lut lou ding ahi. Bible a asei ahi. Tunia Christian ti ho hi, mouthah banga hi kisutheng sel a, avan kisop theng sel ati ahi. Tulai Christian mission i tam uvin, vangam lut ding i um pouvin, Satan ankunga kilui ngen, khaini, daja, talop na ngen, hoilang vangam i lhun diu ham? Hijeh a hi Pathen lunghanna kibe to ahi, ka nam mite ho Pathen gel uvin. Tunia Pathen in i nampi asuhtheng ding ahitai. Khatna ho lamkai jouse hi asuhmang ding ahi. Abana ho lamkai jouse asuhmang ding ahi. Mission jouse asuhmang ding ahi. Hijeh a mission jouse asuhmang ding ahi jeh a hi tua kipansa iti kati, kati poi. Ani khu phat vang sei ponge. Ahivanga hi i nampi uva hi ho lamkai, mission lamkai, haosa ho, chule nam lamkai ho jouse Pathen in asuhtheng ding ahitai. Hiche Pakai mina kasei ahi. Zalen gam a hi lhun i puilut diu ahi jeh a hi, aphalou jouse asuhtheng lou le Zalen gam sunga chu lungmonna um chom lou ding ahi. Israel te ahung kitol a, Canaan gam agaldot uva, Israel, Egypt a peng jouse atha mang kei a, lampia peng kum 40 alhat noi lang se apuilutna, Canaan gam thengsel a alhut banga tunia jong hilai mun chu iphah uva hi, ka nam mite ho Pathen kingaito hite. Kei chomlun, kei pa hi neive hih uvin. Kei jong mihem kahi, ahivanga hi Pathen kahen, Pathen i nam chung chu ini hil a, ini pui jing a. Asei dinga ipansa, kamsang a ipansa a ken jong, Pathen ipeh banga kasei ahin. Kei hi neive hih uvin. Pathen in kanei nahi. Hijeh a tunin jong athupi pen a tah hi Pathen thutanna i nam uva hung lhung ding ahitai. Pathen thutanna i nam uva hung lhung ding, haosa jouse, sum ngailu, pai ngailu, hibang thu kho a jong, sum le pai kihol, Pathen khohsah lou. Leiset sum le pai sanga Pathen khohsah jouse, Pathen tah in asuhmang ding ahi. I nam sung uva mithi hung kijamchap ding ahi, tamtah hi, hung manthah diu ahi. Pathen in hung itah hung vaihom ding ahi. Meitei te ho chunga jong hi, hop thum a hop ni hung thi ding ahi. Ahi chu asuhtheng ding ahi. Achuti lou le, i gal u kichai lou ding, leiset kichai, leiset chung hi nom lou ding ahitai. Tu gal hi Pathen in, Pathen le Satan gal ahin, hia ahi tunin kichih thei tau hite. Meitei te jong asuhtheng ding, Manipur jong hi hung bei ding ahitai. Pathen in vannoi leiset hi tah hi athah asem a, eiho chungsel a vannoi pumpi hi asuhtheng ahi. Khove khu galpi hung lhung ding ahitai, India chunga galpi hung lhung ding, vannoi a galpi hung lhung ding. Nasatah a gal kisat ding ahitai. Tu hi Satan le Pathen kidouna galpi athumna chu hung lhung ding ahitan. Hijeh a hi kichih sei tau hite ka nam mite ho. Phatecha Pathen lam i vet phat u lhing tai. Pathen lam i san phat u lhing tai. Tunia hi mission khohsah jouse hung mangthah ding ahi. Sum le pai khohsah jouse hung mangthah ding ahi. Personal a Pathen sang ho sese vang chu Pathen in lungsetna hung chang ding ahin. Hijeh a hi ajou phat le Gamsung insunga boina tamtah hung pha ding. Khosunga jong boina nophana damlouna tamtah hung pha ding ahi. Hiche natoh phat uleh KMCC a namin hin pelut uvin. Pathen in atun ta, KMCC Pathen atun ahi. Kuki Manasseh Christian Council iha hita hi Pathen eipeh hi kihinsona khopi tabanga, damna khopi tabanga eipeh uva hiche hi, khosung houbung sunga dammo beisena, tahsanna tamtah natoh phat uleh KMCC in jon uvin. Hiva hi damna lungsetna natoh diu ahi. Tahi Pathen in hou hi asuhtheng ding, thil jouse asuhtheng ding, vannoi pumpi asuhtheng ahin, hijeh a hi third world kiti chu Satan le Pathen kidouna tah hung lhung ding ahi jeh a hi. Hung lhung ding ahi jeh a hi, Pathen in Satan ati jeh a kasei ahi. Hihin, athupi pen a eiho tung seh seh a hilou dingin, Pathen Manasseh, Kuki Manasseh lenggam atundoh ding. Ama tha thilbol theina government pelou ding, Pathen tha thilbol theina itundoh pi ding u. Ahile, abana hi eiho lenggam sunga Christa lenggam hi asuhtah ding ahi. Christa vang hi mit nai mu lou ding, ahivang a hi Messiah kiti chu chunga hung vaihom ding. Aman eiumpi ding, hiche sunga hi lenggam sunga chu chamna hung um ding ahitai. Kingailut kilungsetna chamna hung um ding, vannoi pumpi in jong Jesu Pathen ahin tahsan diu ahi. Eiho Manasseh lenggam sunga thupi pen a Jesu Pathen loupina ding ahi. Hallelujah. Christa lenggam hi hung kisudet ding ahi. Tumasanga hi Jesu jong hi koi jousen atahsan lou, Hindu hon jong amaho Pathen, Pathen ati, Muslim, Buddhist hon jong Pathen chomcheh anei u ahi. Ahivanga tua, tu gal a hi Pathen in Satan lenggam jouse asuhmang ding. Manasseh lenggam kitundoh phat le amahon jong, amaho milim Pathen chan vet ding u. Mit nanei a khomu lou. Kam nanei a an nathei lou, nahom nanei a hai thei lou, nako nanei a khoja lou, nang Pathen nahilou pi chu me, ati ding, ahin paimang ding u. Thilha a kaisempa Pathen, thanei thatpa Pathen, adei dei a vaihompa chu Pathen ahi, hiche Pathen chu Jesu ahi tia. Mi jouse chu tin nam tin jouse Jesu anga hung kun kit ding ahi. Tua hi Christa Jesu in jong a inchen ahin kisem a, Israel nam hi asuhmangsa, kholanga Israel um jongle, Manasseh hi Pathen in alhen chom dinga hi, China lengpa ajoh mangpi a, tua hi Pathen in ahin kihol a, tua hi Manasseh lenggam asuh aphudetna, Christa lenggam atundoh kit ding. Hiche vannoi pumpi in jong Jesu Pathen hi Pathen ahi ahin mu ding. Vannoi a hi chamna hung leng ahitai. Tua kidou ho jong hi, tua kidou ho jong hi, Satan le Pathen kidouna ahi. Hiteni jal a hi Pathen kidou ahi, ahivanga hi mi jousen Jesu ahin san jou phat le, vannoi hi chamna um ding ahitai. Chule, kholanga Muslim ho, Pangal ho jong Muslim ahin. Jesu ahin tahsan phat uleh Christa Jesu a hi vannoi a chamna hung um ding. Hiche vetna hile, vanthah le leithah atipa chu hung hithei tante ti chu tahsanna amin ahi. Vannoi a hi chamna hung um ding. Eiho adih thupi pen a Kuki Manasseh chate hi Christa lenggam kipana thupha a founder hi ding u. Pathen in ichate itute ho hi tulai technology kiti vannoi chihna thil jouse suhtona hi sangtah eipeh ding u. Chihna themna sangtah eipeh ding u. Ahia hi Pathen in Asia gamlai lunga eitun uva, vannoi pumpi hi tunia hi, Christa Jesu in asalvah ding ahitan ahi. Hallelujah. Hiche Pathen thilgon ahin, leiset chihna themna hon jong asimdoh poi, Bible simna thil, sim hon jong doctrine la hon asimdoh poi. Pathen in hitia hi eipeh a, thuguh eipeh ahin. Pathen in eikilhonpi jing ahi. Hia hi kakhankho hi ahi tapen a, kaneo lai a pansa Pathen kahetna, kapenthah jou a Pathen in eipui jing ahi. Kahinkho kasei le, nang jong thu nasei le, Pakai in eihin pui doh nati lele tina ahi. Hia kahinkho kasei nom tapoi. Pathen in thil jouse eimusah ahi, tua hi athupi pen a, tam sei taponge. Tua hi, Thu dang jong kisei taponte. I gamsung uva hi jou phat le hin, houbung sunga jong nat le satna hung tam ding, khosunga jong nat le satna hung tam ding. Gal le tol vangin Pathen in i umpi nauve, ahivanga hi i chung uva hi nat le sat boina tamtah hung pha ding ahitai. Hiche phat le hin KMCC nan jot phat ule, khosung jong dam ding, houbung sung jong dam ding, houbung sunga jong huhhingna dihtah. Hiche chu tunia i sei diu ahi. Ahung lut masasa jouse chunga houbung sunga huhhingna dihtah phatecha sei diu. Christa Jesu vaihopna hiding hiche chu. Ahung lut masa dinga damna masa, damna masa hung intin tunia hi Pathen in i phupi hi KMCC phupi uva hin. Thil jouse suhmang le thil jouse suhtheng ding. Tua hi Malaysia lenggam sunga Christa lenggam vaipohna le thaneina, leiset pumpi hi Pakai Pathen vaipohna dinga tua hi Pathen in leiset hi asuhtheng ahi. Eiho tu seh ahipoi, vannoi pumpi ahin suhtheng a, vannoi pumpia Pakai Pathen hung vaihom ding. Jesu hi Pathen ahi ti chu le jouse in jong aosunga loupina phondoh ding kiti hi tu hi ahitai ti chu ihet diu ahin. Hijeh a hi sahi, vanthah le leithah kiti jong chu tunia hi eiho lenggam sung hi hitante ti hi tahsan a toh amin ahi. Hijeh a hi tunia hiche ho jouse thil jouse vang chu kasei soh tai. Tam sei taponge. Tua hi ahung soh ding thil hi nampi sunga, Kuki nampi sunga thil hi ahung soh ding ahi jeh a hi phaten kihetthem tau ti. I khosung veng sunga phaten kihetthem u ti. Pakai Pathen sangkhom u ti. Pakai Pathen toh tonsot in loupina changkhom taute ti chu isei na, ibonchauva ding Pathen in athu phatthei bohpi tauhen.